Hen uba phanta misole bonbete the la so asar lam the asonsi KALU aphanta muniratum chirap chetudun abang avete KALU ta kemangason chunun e lasi KALU hinpen non aprang prabjin pen karbianglong west karbianglong arlo arong tinalongta aru arim keseng padopon popusi KALU mai phu manavkram sa hinpen phirangkya mai pen pachetak pon bangso mai Nijangkar bianglong Labor Union asai hemalong si mai phapon lapenon ke wangjiarni pinangana rongalong Labor Union atum committee keseng padopon jialong ronga sar lapen sarkari gambora atum kachirap cheto anparta bidisar ason kedodunji phanta alangli tuning report ilitum arong tin along sitame lason ilitum ka chongdat ka chotulutum ilitum kisung tenana chetong do lasi aprangsi bangke ilitum lawes karbinglong district central committee lo lapen engdeng hini bangke ladak branch committee lapen mane program madem long sitame ilitum branch committee sitame keseng dama phanta nitum dambom lo lapen ke last matela isi rong along bangke ilitum sub branch committee bangke ilitum keseng bangke nang so lasi laso fansi kaching hon karbinglong keduan lapen ke nili kaching hon lapen ilitum karbi arong asar sitame ladak arong along ilitum ning sibet pen kedoji pan kaching hon thegi pan kacherap chetu thegi fansi nili ladak ilitum karbinglong along sitame laso aron abang nili njong pondo ilitum akor te lapen ilitum ko ane kisung ke boy sitame lahai pen ilitum kang thur pan je pan kacherap pan je pan kisu ke ni pen ke chenglo preja masai long sitame ilitum klem rapet je pansi nili kadu boy phanta tuning rilo lasi ilitum ladak nijang karbinglong lapen ke ilitum karbinglong along sitame laso ilitum ke damtang kachini ne ajok silitum kapap hi pen andolo lasi laso kapap phang je pansi kaduga be phanta me laso asailong na pacheton dun je pansi union mate labang so isi unity lapen kaching roma bang silitum doni yong si anutin ta kamat ha belek bote ilitum poson si cheton te bom polasi Khiruni pen Mohanteron Karbianglong live